duniyar maze kiliyar taharik goijje. Yián bafisó. Huzure duniyar maze, huzure Allah taala átiyar ki diye duniyar enkilab aníbolla? Duniyar maze sharrul kurun hote bura zomanare khairul kurun. Huzur, añára fottí din khutba, dusra khutbar maze tuáñra amol gorí, tuáñra amol gorí fariba. Fottí din khutba, dusra khutbar maze khairul quruni qarni, thumma alladhina yalunahum, abar last ottú aiyé de bar. Dusra khutba foribar cómot khairul quruni qarni. Huzur hote hókkolottú aró behétor zomana mor zomana. Thumma alladhina yalunahum, yar bade aibó de sahabaye keramor zomana, yar bade aibó de tabiin ókkolor zomana. Iín bala zomana hoiyé huzure kobá de. Sharrul kurunore khairul kurun kile banaiyé? Bura zomanare bala zomana kile banaiyé? Kufuriyat de zalalotore, shirikore Islam de hedayotor zomana kile banaiyé? Baitullar 360 butore saf gorí óre, Baitullare fura duniyar musolmanolla kebla kiliyar banaiyé? Huzure ki diye? Ki atom diye, ki rocket diye, ki missile diye, ki lonca diye? Ki diye? Ki diye Huzur sallallahu alaihi wasallamore? Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq. Foila cúrur maze átiyar de Kuranor fañs ayat. Foila átiyar de ki? Kuranor fañs ayat diye de, atom no de. Nombori kal goijjo, mek gorí rakó, kessú no de. Huzur sallallahu, musolmanore, musolmanor akida, musolmanor iman. Sob kessú goróya honnúa? Allah. Hókumot doiya honnúa? Allar Kuranor uore biccác raké de óile, Allah hoó de, "Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha. Biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir." E musolman, ai Muhammad, tuáñr ummotore, tuáñr ummotore e hotá hoi do, tuáñr ummotor dilor bútore mek gorí rakéwan, kalbor maze mek gorí rakéwan, not gorí rakéwan. Qul illahumma, ó Muhammad, tuáñr ummotore, tuáñr ummotor morotfua maiyafuare e hotá hoi do. E hotá loi fottí din dua goríbolla hoó, Allahumma malikal mulk, ó Allah, gair koumore no hoór Allah, añáráre hoór de, musolmanore hoór de. Allattú dua goitté de, tui tamam duniyar, Amerikar zominot, Raciyar, Cinar, Bormar, Bangladecor, walillahi mulkus samawati wal ard, asman zomin har hókumot, har ma girós kunnúa? Tui musolmanor maiyafua morot, tui añáttu Allattú dua goitté hoó. Ó Allah, hókumotor girós tui, decor girós tui, zominor girós tui, hókumotor girós tui Allah. Tu'til mulka man tasha. Zare sós tare dec dos, zare dos tare zomin dos, zare dos tare badcái banos. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Zar bod akhlaki zoriya, bod amali sobe, naformani sobe hókumotore tattú hári lor. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, wa tu'izzu man tasha, wa tuzillu man tasha. Ó Allah, izzot doiya tui, zare sós tare izzot dos, wa tuzillu man tasha. Zare sós tare tui beizzot goros de Allah. Tui beizzot goros de óile honikka izzot doiya nai. Tui izzot dos de óile honikka beizzot goríya nai. Tui rahámot goros de óile honikka rukiya nai. Ma yaftahillahu min rahmatin fala mumsika laha, wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi, wa huwal ghafurur rahim. Allah hoó de, añí honikkar rahámotor dorza kúlto saile honikka rukiya nai. Honikkattún añí rahámotor dorza bon goitto saile honikka kúliya nai. In yamsaskallahu bidurrin fala kashifa lahu, wa in yuridka bikhairin fala radda li fadlihi. Allah hoó de, añí honikkare zodi musibotor maze azabot felaito saile, hé azab musibotore honikka dofa goríya nai. Añí honikkattún azabore hótai felaito saile, honikka azab doiya nai. Sob kessú goríya honnúa? Allah. Tarár dilor maze yián accíl, tará Rosul sallallahu alaihi wasallamor ator maze kolma zettót foijjé, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Allah bade honikka duniyar yiánor maze, ruiye zominor maze honikka keda, kessú keda goríbolla eggúa fata zoitte, eggúa zominottún eggúa dara fuitte, har hókumor muhtaj? Allar hókumor muhtaj. Tóile Allah taala Duniyaire banaiyé de musolmanolla, duniyaire banaiyé de Islamolla. Allaye elan gorí diyé de, "ولا تهنوا ولا تحزنوا." E musolmanor maiyafua morotfua, kalma foijjó de maiyafua morotfua, tolla hono moula nai de, tor girós nai de, tor hefazot goriya nai de, tor solaiya nai de, enekua musolman duniyar maze nai. Allah, ربنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Allah, tuáñra dua gorí de, Allah, tui añárar moula, tui añárar malek, tui añárar halek, tui añárar kaferor mukabela maze añárar modot gor. Dua cíya diye né no de? Allah añárar ki? Moula. Allah añárar ki? Malek. Allah Kurane fata fata hoó de, يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. E musolmanor maiyafua morotfua, tui zodi añár dinor modot gorós de óile, añár Kuran forós de óile, añár Kuran mutabek solós de óile, añí Allaye tolloi wada gorír, añár modot tor fua di táibo. Har modot táibo? Allar modot añár fua di táibo. Allah hoó de, "وإن ينصركم فلا غالب لكم." Añí Allaye modot gorí de óile, torottú honikka zitiya nai. "وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده." Añí zodi tor modot no gorí de óile, añí zodi tolloi taalluk siri felai de óile, tore ar uggwá honikka tore modot goriya, tore hefazot goriya, tore raham goriya, tore izzot doiya, ar hono uggwá duniyar hono mokluk ói no fare. Faribo né de hono? Tóile modot goriya, izzot doiya, hefazot goriya, daitto doiya, beggún honnúa? Allah, beggún honnúa? To Huzur sallallahu alaihi wasallame dec faiye keéngori? Huzur sallallahu alaihi wasallame de asé, izzot kiliyar faiye. Allah Huzur sallallahu alaihi wasallamore nobi banai de, mane atom no de, rocket no de. Iín fisóttu jihad goijjé de, gozuwa goijjé, fisóttu aiccé de. Asól duniyaire fota goijjé de ar agottún, Huzure ze musolman banaiye, Mokkat 13 bosórot, Modinat, hiyar baade Mokka fota ódde ottór maze, 10,000 sáhaba loi Mokkare fota goitte zadde ottór maze, hono tolowar loi, hono tir loi, Huzur sallallahu alaihi wasallam musolman banaiye de no. Islamore jobor gori baijjaiye musolman no banai, yián Islamor usulor bútore no. Kiyá? Usul kiliyar óiye, Islam duniyat kamiyab kiliyar. اتر کر حریٰ سے سوئِ قوم آیا، اور ایک نسخۂ کیمیا ساتھ لایا۔ اتر کر حریٰ سے سوئِ قوم آیا، اور ایک نسخۂ کیمیا ساتھ لایا۔ وہ بجلی کا کڑکا تھا یا صوتِ ہادی، عرب کی زمیں جس نے ساری ہلا دی۔ Fura Arobor zomin Sharrul Kurunore Khairul Kurun banai de. 8 bosóror bútore Mokkattún Modina zai, 8 bosóror bútore, 8 bosóror cúrur maze, Romzanor maze, Fote Mokka óiyore, fura Mokka Corif Huzur sallallahu alaihi wasallamor ator maze aiyé de, ze Khalid ibne Walid, ze Ikrama, ze Wahashi, Gozwaye Uhudor maze musolman 70 zon cóhid goijjé. Hín Mokkattún zaiyore Ikrama Abu Jehelor fua, Yomanor dorjar hañsat foijjé goi. Wahashi zaiyore Taifor moidanor maze foijjé goi. Hozrot Ikramar bibi huzur zaiyore hoó de, "Ya Rasulullah, añár zamai Ikrama dar goi, Ikramalla hono Islamor hono ekkán rasta asé né, musolman boni aman faibo né?" Huzur sallallahu alaihi wasallam rahmatul lil alamin hoó de, Allah añáre rahmatul lil alamin banai di félaiye. Abu Jehelor fua Ikrama óileyo, Ikrama jahannamot zolon nan, añí nobi Muhammode gobora no gorí. Ikramalla rasta asé. Ikramare beçi hóbor di matali aiyére ze Abu Jehelor fua Ikrama baf zendilla, Ikrama hendilla. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Fori ki ói giyói? Musolman ói giyói. Abu Sufiyan, Abbas alayhis salam, tará ki Hozrot Abbas radiyallahu ta'ala anhu, tará to handanor to beci dhak. Abu Sufiyanore huzure pawar di félaiye. Hoó de aijja Abu Sufiyanor góror maze ze gole, hítalla yó amon, hítare yó añí kotol no goijjó. Baitullah dóri ze lotki táke, hítare yó añí kotol no goijjó. Fote am, Mokka fote ói giyói, musolmanor ator maze ai giyói. Ho bosóror bútore? Modina zai 8 bosóror bútore, Mokka maze lorai no goijjé, Modina 8 bosóror bútore. Kiyá? اتر کر حریٰ سے سوئِ قوم آیا، اور ایک نسخۂ کیمیا ساتھ لایا۔ Hérattún, gare Hérar maze nazil óiye de íba. Ítara Mokkattún goijjé, Jabale Nuror maze gare Héra asé. E huzur sallallahu alaihi wasallam maze nobuwotor agottún zai zai ebadot goittún. Héçe e Kuran Corif ayat nazil óiye de. Tóile Kuraicor haitiyar loiyóre Mokkar torof aiccé, musolmanore dawot diyé, Allah taala hé Islamore kobul goríyore fura Arobor zomin beggún de asé ki gorí félaiye, Islamor ekkán morkoz boni giyói, hedayotor morkoz boni giyói. Aijja 1400 bosór, 1435 bosór ói giyói, duniyaittú giyói de, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Todde Arobor zominore musolmane kobul goríbo, musolman kafer ókkole kobza goríbo. Aijjó hudude herom, Mokkar hudud adde Arobor Modinar hudud asé. Homail homail sairó hudud, 2-3 mail gorí gorí, hé hududor bútore aijjó Mokkar zomin ar Modinar bútore kafer dakel ói no fare. Aijjó kafer ókkol, Yahud Nasara dakel ói no fare. Huzur sallallahu alaihi wasallame kiliyar enkelab ainné, kiliyar ainné de enkelab. Kuran Corif ba Allar Kuran, Allar Kuran loiyóre ze taalluk goríbo, Hozrot Umar radiyallahu taala ziyán hoiyé, ar nahnu kunna azilla, añára zolil koum accílam, a'azzanallahu bil Islam. Añárare kiliyar izzot diya laiye Islam dormo loiyóre. Honotto zettót Hozrot Umar 12 ba 14 ba tali diya bazu garder, hé tomade Baitul Mukaddas gosíl óite zadde, Hozrot Umaror gaar maze 14 ba tali diya. Zettót maze Baitul Mukaddas foóñser goi, Hozrot Umare rosí taner, gulam uñçor sowar. Baitul Mukaddasor maze Isai ókkol tamacá zama sairó lak lak ta Isai ókkol házir óiye, Modinar bacá zadde, seran dhari zar goi de. Ítara buzedde uñçor sowar óiye de íba ki óibo de? Bacá óibo de, salam der goi de, salute der goi de íbare. Sáhaba ókkol hoódde íba no Amirul Muminin, zibá rosí taner íba. Yahudi ókkol, Isai ókkol, taajjub waki, musolman aijja duniyar maze, aijja کرے اونٹوں پہ سوار اپنے غلام کو، خود چلے پیدل اور رہبر تلاش کر۔ Ze lidar ókkole nize rosí tani, nizor matahati ókkolore uñçor sowar goríbo, hé lidar to, hé lidar tuáñlla duniya bota gore de. Hé lidar tuáñlla duniyare ki gore de? Bota gore de. Hozrot Umar de Baitul Mukaddas zai, tar bade de asé, azan diye zuhuror, tar bade zuhuror nomaz fori, hé Baitul Mukaddas musolmanor átor maze aiyóre, yar bade atin aiyóre fitin, fitin ó 400 bosór bade fitin Isai átor maze giyé. Hé októr maze Allah taala Hozrot Salahuddin Ayyubi rahmatullah alaihi, hé Salahuddin Ayyubire Allah taala tuli diyóre lamba wakiya 83 ya 84 bosóror, 90 bosóror bútore Salahuddin Ayyubi rahmatullah alaihi fitin Baitul Mukaddas fota gorí, fitin musolmanor átor maze aiccé. En en enkelab dor enkelab ói aiti aiti, fisóttu aijja 1900, za asé kina hoór dusra, e duniya kobba sai bade aiti Baitul Mukaddas fitin de asé, ítara ekka fara diyé de, Folostin ókkole tarare fara diyé de, onek zaga no bade, Hitler fura diyóre duniya beggúne tarare hótom gorí félai, hono accíl de dóre, Folostin wala ókkole fara diyé de aijja, forular zaga diye ban gorí ítara kobza gorí ora musolman de asé, héttu nelaito sar du. To alhamdulillah, summa alhamdulillah, Allah taala aijja Hamasore tiyag goráiyóre, házar házar manúic jan zaileyó, tarár dase ki nam hoó, tarár dase fuain cóhid óileyó, tarár bibi ain cóhid, tará cóhid óileyó porwa no goríyóre, aijja 8 mac foijjonto tarár loi mukabela gorédde, fura duniyar supar takot, fura duniya Amerika, Frans, Bortaniya, kúde, ze Israil asé, híte yó supar pawar atomi takot. Aijja hodún 20,000, 20,000, 30,000, hodún de asé, besuru samanor. Allaye modot gorí dahá né no dahá? Allar modot. إن تنصروا الله ينصركم. Allar modot ze koumor fúañti táke, hé koumore Allaye honótte beijjot no goré. Allah beci gairot wala. Allah hoódde añár Kuran, añár Kuran loiyóre ze solibo, añár gairote bordac no goré, hé koumore añí beijjot goríbolla. إن الله لا يغير ما بقوم. Allah hoódde añí ó koumore honótte beijjot no gorí, job tok koumor dilottún añár Kuranor azmot, Kuranor dam neli no zagói. Kuranor azmot dam nelile añí beijjot gorí de. Tará Kuranor izzot, Kuranor azmot, Kuranor dam, Kuranor kimot tará dil mutabek dóile, Kuran cíke dóile, Kuran mutabek sole dóile, añí hé koumore, hé bonda ókkolore honó halotor maze añí beijjot no gorí. Izzotor sínor maze añí tarare rakí di. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Aijja tarík añárar bútore 1400 bosór Afganistanor Taleban ókkol asé. Aijja tará diyan diyan supar pawar ókkol, Amerikar asé, fura duniyar supar pawar ókkolor bútore fañsán dec dókol gorí, barik dec diye diyan. Foila Raciyare horailo, yar bade Amerika subonde aijja Islami hukumot Afganor zominot, ze zominor maze Ashraf Gani Hamid Karzaiye thai findi, Amerikar sut kut findi, thai bandi, hát fata di, ze kursi boiyóre hókumot goijje, hé kursi mazé boiyé ze aijja alhamdulillah Afganor Taleban ókkole fori bandi, jubba loi, sador loi, dari loi hókumot goredde. Allah dahái né no dahá? Ehónor zominor mazé dahá né no dahá? Allar musolmanottún Allar sáte zodi taalluk táke de óile, Allah hoódde, "ومن يتوكل على الله فهو حسبه." Ze añáre tawakkul goribo, añí sob kessú gori dite, añí Allah kafi. حسبنا الله ونعم الوكيل. Ibar mani ki? Allah añára fottí zontú fora foribo de. Allah kafi, Allah ukil dóre de, ukile ham gori de. Allah hoódde hók hoódde behétor ukil honnúa. Allah Kuran cíkai de, fottí zon dile madi ar rakó, ar Allah honnúa kafi, ar behétor ukil honnúa. نعم المولى ونعم النصير, behétor dusto, behétor girós añárar, behétor modot goróiya. Allah ye dua asé, حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. Hazrote Ibrahim alaihissalatu wassalam, ze ettór mazé Hazrote Ibrahim alaihissalatu wassalam ore ettór mazé oinor mazé felar, en oin ibá, kitabor mazé lekédde, hé oinor zodi 1000 fut leikké, héçe oinor ottún gañra ibár ottún zodi faik uri zate óile, faik ibá buni ore fori zagói. Hé en gorom ottún ottún. Zodi 1000 mail ottún uri zate óile, e oinor gorome faik ibáre buni ore gori felai de, zominot felai de. سقطت مشوية, aiccé hadisor mazé. Hé oinot feladde ottór mazé asmanor fírista ókkol beggún cillai uçér, "Allah, tor dusto Ibrahim, Kholilullah lokob diyóde Ibrahim, aijja e batel Nomrude ki hal gorér?" Nomrude ki aijja tore tor dusto gorí oinor mazé felai zalaito sar Allah. Ó Allah, tui ki sairiyos? Engori ki tui sairiyos? آ که فرماند کهرش باد را، تا سزائے کرد قوم عاد را. آ که فرماند کهرش باد را، تا سزائے کرد قوم عاد را. آ که لطف خویش را اظهار کر، آ که لطف خویش را اظهار کر، با خلیلش نار را گلزار کر. Zaré Allah taala saza dito sar, ítare koume Ad, eto boro boro lamba lamba koum, far ókkolor ate guni guni tará bilding banaito de. Zettór mazé kol Allar naformani cúru goijjé, Hud alaihissalamore di félaiye, tará no mane, ahér Allar azab uggwá háwa, háwa uggwá Allah taala musalsal gorí di, musallot gorí diyóre, hé háwaye thuitte biyare de asé, or mikká tuliyóre, háwaye or mikká tuliyóre, 7 din 8 rait de asé ki nam hoó, ore tuli ekkuare matare mata leká di, ekkuare tostan mogos nogos ságar gorí Allah taala duniyaittú koume Adore hótom gorí deháiye. Ibá hone hótom goijjé de? Nuh alaihissalamor koumore Allattún hótom goríbolla honikka no lage, fanire order di hótom gorí deháiye. Koume Lutore Hazrot Jibril alaihissalame ate tuli or mikká loi zaiyóre, uñth gorí ekkuare tos tos gorí deháiye. Ei Ibrahim alaihissalatu wassalam, zettór mazé oinot félaiye, Allah hoódde zomin oinore, يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. Honikka modot goríya nai, honikka ebar de asé ekkena sufaris goríya nai, hono duniyar asbab kessú nai. Hé, enottór mazé Ibrahimore basai diba honnúa? Oinor garattún basai diba honnúa? Allah. Hé Allah ibá ehón asé né nai? Hé Ibrahim alaihissalamore, hé enottór mazé Jibril alaihissalam hoódde, "Ó bái Jibril, mui Jibril aiccóm de tore, hé, tottú mane enottór mazé hono modot goríba, modot lager né, more ekka hoó, tor modot olla aiccóm de mui." Hé enottór mazé Hozrot Ibrahim alaihissalam juab de, "Ó bái, tui ze Allar bonda, muiyó hé Allar bonda, tore ze Allaye modot goríbolla toufik diye, modot goríbolla Allaye tore ze cokti diye, Allah íbaye more basaibar cokti Allah íbattú asé. Mottú tor hono modotor muhtaj no." E dua íba foijjíl de, "حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله." Molla Allah kafi, hoódde íbar mani ki? Molla ki? Mottú honikka modot no lage hoódde. حسبنا الله. Molla honnúa kafi? نعم الوكيل. Mor ukil olla behétor ukil honnúa? نعم المولى, behétor girós honnúa? ونعم النصير, behétor modot goríya honnúa? Hozorot Ibrahim aláihis salam ettór modde, حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. Dua ibá tó foijjé, Allah zominor uinor gara uinore hoódde, "Ói uin, tui añár mohluk, toré zalaibar pawar añí Allah diyí dé. Añí tottún ehón pawar Allah horar. Hóbordar, tui Ibrahim arore en thánda óibi dé, boro moddé tokolif fadile thánda óibi. Cánti gura fuainde mar duk lok faile zendilla cánti, héndilla cánti óibi, tui thánda ói za." Allah taala hefazot goijjé né no gore? Allah ibá ehón asé né nai? Aziya añárar nozor ki ói giyé goi? Añárar hoóde elómdar bicí de, hom óiye de tolla. Añárar foicá gorí to ar hom de tolla. Aziya añára koume durot giyé goi de. Añára cúrut goi ehón añárar elómdar agottú ar bout bicí giyé goi. Foicá gorí to ar bout bicí giyé goi. To añára durot tolat kiyólla ki? Sáhaba ekram ókkol jahel koum accíl. Sáhaba ekram ókkol haçahaçi, maramari, kotol, garot, burair címar accíl. Hé sáhaba ókkol amottú aziya, e jahel koum sáhaba kile boinné? Hé jahel koum Mokkar hákem, fura duniyar hákem kile boinné? Tarar juhala jahelor adde sáhabar mazottu ki goille? Ki goille? Kuran. Ki goille de? Kuran goille de. Kuran dukké de. Sáhaba ekram ókkol Kuran loi taalluk goijjé. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu huzurore kotol goitte zate ottór mazé boinor góror mazé Kuran telawot goródde, Kuranor awaz har kolbot foijjé? Hozorot Umaror kolbor mazé Kuranor awaze Hozorot Umaror zindigi bodoli félaiye de. Aijja hé Kuran ayat to one fúnibolla toiyar nai de. Hé Kuran mojlis maibolla toiyar nai de. Hé Kuran motabe solibolla toiyar nai de. Sáhaba ekram ókkol مثل أنجم أفق قوم پہ روشن بھی ہوئے، مثل أنجم أفق قوم پہ روشن بھی ہوئے، بے عمل تے، مثل أنجم أفق قوم پہ روشن بھی ہوئے، بت ہندی کی محبت میں برہمن بھی ہوئے۔ Sáhaba ekram ókkol Kuran loi amol goijjé de, Kuran cíkké de, Kuran moto amol goijjé de. Asmanot tara singge bái singge, huzure mesal di أصحابي كالنجوم, añár sáhaba ókkol tarar dhoilla. Tarar dhoilla duniya comki giyé goi, for ói giyé goi, fura duniyare for goijjé, Islamor nur loiyore fura duniya munowar gori félaiye. Sáhaba ekram ókkole, aijja añára kiyólla, añárar dilor bútore, añárar dilor bútore Ronaldor, Messir, filimor ektaror, Yuhudor, Nasara ókkolor dizain añárar bútore agiyé goi, indor muhabbot añárar bútore agiyé goi. Te aijja añára kene شوق مہ پرواز میں مہجور نشیمن بھی ہوئے، شوق پرواز میں مہجور نشیمن بھی ہوئے، بے عمل تے جواں دین سے بدظن بھی ہوئے۔ ان کو تہذیب نے ہر بند سے آزاد کیا، لا کے کعبے سے صنم خانے میں آباد کیا۔ چھوڑ کر قرآن کو مسلم حق سے بیگانہ ہوا، چھوڑ کر قرآن کو مسلم حق سے بیگانہ ہوا، دین کو رسوا کیا اور ہم بھی رسوا ہوئے۔ آ گیا عین لڑائی میں اگر وقت نماز، آ گیا عین لڑائی میں اگر وقت نماز، قبلہ رو ہو کے زمیں بوس ہوئے قوم حجاز۔ قبلہ رو ہو کے زمیں بوس ہوئے قوم حجاز۔ رہ گیا رسم اذاں روح بلالی نہ رہی، رہ گیا رسم اذاں روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی۔ Hozrot Belal Hábci rodiyallahu taala anhur azan aijja fura Bangladec beggúla gorir, fottí boloke boloke maik loi azan dedde. Bormar añára hoto cekayet goillam, Bormar mosjid bainde no der, modrasa bainde no der, maik loi azan no der. Bangladecor sorkare, procacone añárar hoto suzug subida goillo, hoto sahaijjo gorer, mosjid bainde kessú no or, modrasa bainde kessú no or. En dase dorjar halor hasome modrasa bainde bari. Aijja fuain dóre Kuranor talim dir, maik loi azan dir. Iín beggún añáráre diyé baade yó, aijja añárar goda azanor rosom duniyar mazé táki giyói. Azan óiye saá duanor mazé boiçá, azan óiye duanor siçot boiçá, azan óiye bazaror mazé boiçá. رہ گیا رسم اذاں روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی۔ فلسفہ رہ گیا، فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی۔ مغرب کی وادیوں میں گونج اذاں ہماری، تھمتا نہ تھا کسی سے سائل رواں ہمارا۔ Sahabaye keram ókkolor jomaat Modinaye Munawwarattún zikka zaikka, uttore zaileyó, doine zaileyó, focime zaileyó, duniyar kafer ókkolor átottún toluwar zori giyé goi, maiyafuainottún fet zori giyé goi, maiyafuaindor fetottún fua zori giyé goi. Kiyá? Tarár takotor, tarár kolbor bútore imanor takot accíl, Kuranor muhabbot accíl, Allar muhabbot accíl, Allar zate pakor uore fakka biccác taráttu accíl. Allaye modot goródde, izzot doiya, modot goróiya, hefazot goróiya, galeb goróiya honnúa? La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Tará yián buijjé, izzot doiya, kamiyab goróiya honnúa? Allah. Aijja ayat de onottún Allar formanor uore, Allar kanun ilahir uore, Hozrot Adom aláihis salamore ze kanun Allaye lamai dibar cómot hoói, tottú dhorai no foribo, perecan ówa no foribo. Tui hámica izzotot táibi, tor fuain izzotot táibo. Huzur sallallahu alaihi wasallam ye zaibar cómot añáráre ki hoiyé, "Taraktu fikum amrain." Ó mor ummot ól, mui duniyaittú zomor goi, tuáñra Islamor morkoz kaim gorí diyum. Jaziratul Arab, Mokka, Modina, tuáñrar hududor bútore, tuáñrar hókumotor bútore agi goi. Tuáñra izzotor sínor mazé táiba, duniyar hákim boniba, duniyar sordar boniba, duniyar super power boniba. Añí tuáñralla diyan cis eriza, dhoóñr dhoóñr diyan, dhoóñr dhoóñr duwa atom toiyar gorí tuáñra di zair goi. Ki? "Taraktu fikum amrain lan tadillu ma tamassaktum bihima, kitaballahi wa sunnata rasulihi." Añí tuáñralla diyan cis eri zair goi, añí duniyaittú zair goi, añí tuáñrare miras no diyóre, izzot faibolla, cánti faibolla, duniyar hákim bonibolla, miras sára tuáñrare añí no zair goi, miras di zair. Miras ki der? Ki diye? Kuran ar hadis, zettí mui zettí amol gorat táiba, Allar nobir koul iba, hoile cúru gorí zomin bodoli fare, zomana bodoli fare, fucor matattún áti goli faribo, Allaye golaibo, Allah Kuran ar hadisore no bodolibo. Allaye golai faribo no faribo? Fucor matattún Allaye ki golai fare? Allaye Ibrahim aláihis salamor ki ore? Óinore ki banaiye? Musa aláihis salamor tarikh ore di Kuranor hotá, ín no hoile cúru midiyar hotá no, YouTubeor hotá no. Ezra dilla likha asé, misa asá lekhe. Hozrot Musa aláihis salam hoçé foóñiccé goi Boni Israil ore? Doriyar hañsat. Oçá hottú ki? Doriya. Eçá hottú ki? Feroun. Mazé hontara? Koume hoódde Musaye ki goillé, añára kuri turi gorí re, hoódde foran baiccíl. Yade añára ekkuare céc ítara, Moge ar ze Arkanor marafan ekkuare hótom goríbo. Añárattú kessú nai, tarle mukabela goríbolla. قال أصحاب موسى إنا لمدركون. Musa hoó, "Ya Musa, añára de hótara gorí de, ítara de céc goríbo." Hozrot Musa aláihis salam de, "كلا إن معي ربي سيهدين." Ei koum, hóbordar, añár fuañti honnúa asé? Añáre Allaye rasta dibo, ítarare tuñí hálak no goríbo. Talla hoódde, "فاضرب بعصاك البحر", doriyar mazé lori mar, átot asé diba. فانفلق البحر فكان كل فرق كالطود العظيم. Allah taala 12 kobila, 12 dhoóñr dhoóñr dui dui rasta banai diyé. Diyé né no de? Kuranor hotá ín adala cúba goille kafer ói zaibo, Islamor dairattú fare. Allah far goráiye né no de? Hono asbab accíl né? Hono osila accíl né? Tó Ferounore ki goijjé Allaye? Hé doriya, ze doriya bái, ze rasta bái Musa aláihis salam koumore bar goráiye, hé doriyar mazé, فغشيهم من اليم ما غشيهم. Allaye fanire dhufai, teyoti tar koumoti tos tos gorí Allah hálak gorí deháiye né no dehá? Talla híba añárar átot asé né nai? Hí Kuran mazé wakiya kiyólla boyan goijjé de? Ei kiyamot foijjonto aiba de musolman, Kuran fori ókkol, Kuranor dam dór dóile, Kuran cíkor dóile, Kuran mutabek amol goror dóile, Islamor cíkar mazé tui gordana di félaiye dóile, añí Allah tuáñrar fuañti así. Aijja yó nomaz, yó boyan soler, uwar mazé, yó nomaz forer, uwar mazé boiye duar mazé sá. Nomazor azan iye duar side mazé sokka gelar, guti gelar. Musolmanor miras. Allar nobiye musolmanore guthi kélar miras no de, zuwa kélar miras no de, sokka kélar miras no de, nas ganar miras no de. Allah taala Kuran ar hádisor miras diye de. إنا من المجرمين منتقمون. Allah hoódde, añí tui mujrim, kosurman, Allah hoódde, إنكم مجرمون. Tuáñra mujrim, tuáñra mujrim, añí mujrimottún bodola loi, duniyar mazé loi, ahératot loi. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. Duniyar mazé añí tuáñrare moza, azabor guná goittí goittí, tuáñra ettór mazé zomin ekká boddac goittó no sar, añí eggúa azabor zil hadi de, kessú mori zagói, kessú ziyada tágo. Ziyada asé de hadi hadi er ká attor hadi bolla. لعلهم, hadi óne saidde, zera Yunus alaihissalame hainde. Yunus alaihissalam masor feçot goille hoide, yián mochúr kissá Kurane boyan goijje. Hé masor feçottún, fanir bútottún, hono radar, hono computer e, hono duniyar de asé technologies, hono ani faribo de, hono kissú accíl to. Ehón faribo, bout jahaz ókkol gora fara to duniyar hono de asé, radar e de asé, technology de asé, dóri no farer. Házar házar jahaz ókkol de goli zar goi de. Ei Yunus alaihissalamore masor feçottún hone nelaiye? Kella ende nelaiye na? Yunus alaihissalam masor feçot ma boi ki sokka kelaiye? Guthi kelaiye? Ki kelaiye? فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Ó Allah, فنادى في الظلمات, fanir bútore, doriyar bútore, masor feçor bútore, e andar bútore Hozrot Yunus alaihissalatu wassalam zettót Allar dorbaror mazé handar ada gorer, masor feçore zettót mosjid banai felaiye, ki banaiye de? Mosjid banai, Allar zikir gorer de, mosjid banaiye de. Te Allah hoódde to mosjid banaiye. Añí Yunusor masore ki gorí? Ze masor bútore Yunus roiye, hé masor hé zobanar doriyar masor bútore bekkún samru gorí aram ói giyói. Gá gá ói giyói, gá gura. Te Allah subhanahu, Yunus alaihissalamor zikiror borkote hé mas ókkol ze hono samrore gá óiye de, samrore biyaram óiye de, mas ókkole Yunus alaihissalam ze feçot asé, hé masor ma gá dóri de, saf de gore kome de. Kitabot leké de. Yunus alaihissalam ze masor feçot asé, mas íbar mazé oinno mase gá dóri de ki ar ki dóra gora no fare. Íba ki ói zagói? Alhamdulillah, Allar zikiror borkot. Etó hander, Yunus alaihissalam cali di motto dóri hainde. Allah hoódde, فاستجبنا له ونجيناه من الغم. Añí Yunusor duare kobul goijjí. آه داری آزمائش ہے نشان بندگان محترم، آزمائش ہے نشان بندگان محترم، راہ مولا ہے کہ زین آہ و زاری رنج و غم. Allar dorbaror mazé foóñsibolla hono cis nai. Hándani, sukor fani, ze koume felaibo, hé koumore hore uçibo de, hé koum hore zaibo de. Allar dorbaror mazé hé koumor awaz Allar ottu barani bolaibo. بترسا ہے مظلوماں کہ ہنگام دعا کردن، اجابت از در حق بہر استقبال می‌آید. Allar bonda, mozlum bonda, mozlum maiyafua, morotfua, zettót mazé Allar dorbaror mazé nizor guná maf saibo, لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Añárar baf Adomor rifuzi, añára aijja rifuzi sunnot ada gorir, añárar baf Adom aijjore Allar dorbaror mazé hainde hainde tamam duniyar sukor fani ek palta dile, Hozrot Adomor sukor fani ek palta dile, sukor fani honni bec óibo? Honni bec óibo? Hé Adome Allattún dua goredde, ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ibá Adom alaihissalamor dua. Ibá hár dua? Bái, Adom alaihissalam jonnotor mazé sokka kelail de né hono? Guthi kelail de né hono? Tas kelail de né? Allar ettór jonnotottún eggúa e gasor gura ki no háli hoi dua. Ken jonnot? Jonnotor eggúa dua huzur sallallahu alaihi wasallam motto sadore kada dóijje. Salatul giya ki kusuf forer. Jonnotor muúntu ani diye, jahannamor muúntu ani diye. Jahannam zetó muúntu huzur ke fissá giyói. Jonnot muúntu diye, amottu muúntu ke giyói. Sahaba ókkol, "Ya Rasulullah, aijja nomaz ma ene kan halot deki na, horot no deki. One motto fissá giyói, ar motto muúntu ke giyói." Hóde aijja Allah taala more jonnot dahaiye, jahannam dahaiye. Endilla hóraf monzor mo duniyar mazé ar no dehóm, jahannam dekkón diya. Endilla bála nozor, bála monzor, bála mahul, gomla de zaga no dehóm, jonnot dekkón diya. Jonnotor dilla kúcmonno zaga ar ruye zominot hono duniyar mazé honikka ói no fare. Jahannamor dóil hótara, waháshotor zaga, ar honó kiyé dá ói no fare. Aijja dur usolottú bil goli giyé goi, eçé bilor asór uddá nai, toó gorome bordac gorí no faritté na. Te jahannamor oinor mazé bazi ókkol, kitabor mazé, hádisor mazé aiccé, zodi ekkán zodi jahannamottú fucor matá ba siddor ói, surak óiyore jahannamor kini kini oin neele de óile, hottún? Fucor matá fán ki hottún? Farottún zodi neele de óile, hé jahannamor fucor matá fán oinor zoriya fura duniya zoliyore beggún hoila boni zaibo. Subhanallah. Jahannamor ek kakka beci no beci. Ó mor juwan báiyain, e nomase hottó nuan no foille, zani funi tui jahannamot keéngori zoliba, hoilar bazi kiri kiri. Aijja tuáñr nuas forai añár izzot baraite no. Tuáñra nuas foro gai hoire añárar dam baraite no. Añárar dam ze dur asé, ó ki hoi. Tuáñra nuas foro hoire tuáñra hono añárattú foicá magite no. Tuáñra nuas foille añára foicá magite no. Tuáñrare fettori hoidde. Tuáñra nomaz foitto añárattú mone no ho. Jahannamor dóre keéngori zoliyum hoi hoi didde. Waz Kuran hádis biccác no lage né, zindigi ekka bodolibolla kucíc goró bazi ókkol. Lamba kiyamot óibo de durot no zaiyó. Háilla koboror mazé zonor fúañti fúañti Iranor razattú ki bole tazar no fara. Ziba duniyar barik Iranor eto boro atomi takot. Ei Iranor razai tinnán pilin loi aiyé de, diyan pilin agi hoi. Arekkán pilin aiyóre bibi bacca loi hotá hoi faijje né? Faijje né hono bazi ókkol? Tui ar tai háilla bindar biccác ki asé ho? Háilla billa zomin iyanor mazé, aijja hábe cu ayat tura ai behaya, hábe cu ayat tura ai behaya, cu palonge murgadari dar kafa. Hazrat Abu Ali Kalandar rahmatullah alaihi formar, ó behaya, becorom, fozorottú loti ecarottú loti tui Allar zominot, Allar nemot hái, fan háili, fai dazi kina ho, forota háili, ruti háili, sa háili, bát háili, beggún hái, fañs wokto nuas fori, ecaror nuas no fori, tui gúm zodde, tor falor mazé molokul mout ai boiri de, e hotá ar tui zanos na, biyane fozorot di tore jan hori hore, tor uggwá lac banai félaiye, murda banai félaiye, tor nam bodoli giyé goi, ehón tor nam Nur Kamal accíl, ehón ki ói giyé goi? Lac ói giyé goi. Hoto mazé jonaza hon dibo ki ói giyé? Jonaza hon dibo de ar Nur Kamal hon dibo na? Ki hoibo de? Jonaza hon dibo de, hoibo de. Háittattú lamaiyóre koborot dibo, murda bái kiyá no? Hono Nur Kamalor kiyá no hoibo na? Hono Rocid Ahmodor kiyá no hoibo na? Ki hoibo de? Tor gaar mazé bazu accíl, bazu hári loi félaiye age. Tor nam man no félaiye. Tor nam lac ói giyé goi. Tor nam jonaza ói giyé goi. Tor nam murda ói giyé goi. Abar enkiri gori tazil gori no fare Allah. Cóitan duhar mazé asé. Cóitan Allar loi hotá final gori félaiye. Ai, i boni Adom inor zoriya añáttu jonnotottú za foijje, itarare fai duha di añár fati banai, añí itarare jahannamot loi zai. Aijja cóitanor fati boni ore jahannamot zaibolla toiyar óiye de báiyain, zindigi bodolibolla kucíc goró, zindigi bodolibolla kucíc goró. Aidde háilla biccác nai, tui aidde háilla duniyar mazé aidde, hoitto ze házar házar manúic gúm giyé, beca beci manúic, gúm tattala manúic, biyane fozoror hóbor aiyé de, fozor aiyé de, mori giyé goi, kala janazat zaiyó. Aiyé ne no aiyé? Házar házar bafe fuar janaza hañdot loi, bafe hare dofon gore? En geran nai de, bafor agottún fua mori, fuar agottún baf moribo de, fuar agottún ma moribo de. En hono kiyá guarantee asé na? Mout duniyait aibar asé, serial asé de, moutor serial no báiyain. Kala zindigi bodolibolla kucíc goró. Hozrot Adom alaihissalame, Huzur sallallahu alaihi wasallam uggwá jonnot dekké de, muúmikká hái maijjé de, angur gas uggwá muúntu foijjé goi jonnotor. Huzur sallallahu alaihi wasallam hoódde, mui muúmikká hái mari ore anguror tuá uggwá loito sailum de. Kiyór tuá? Lou akhaztuhu, Bukhari Shorifor rewayat, Bukhari Shorifor hadis. Mui zodi anguror tuá uggwá loitum, la akaltu ma baqiyatid dunya. Subhanallah, duniyai hótom óibo, anguror tuá, tuá angur háiti háiti duniyai hótom óibo, anguror tuá no furaitum. Subhanallah. Te jonnotor angur, jonnotor mewa ókkol ekka ekka beci bout beci. Hé jonnotottún Allah taalaye Adome uggwá gula háiye buli jonnotottún elai didde. Aró kiyólla háiye? Cóitane tarare ki goijjé? Ma baf Adom de ma Haware kosom gorí, "Wa qasamahuma inni lakuma minan nasihin." Kosom gorí hoódde, "Ó Adom, Hawa, tuáñra gula ibá no háito, kiyólla hoór na? Gula ibá háile jonnotor mazé tuáñra hámica tái faribá. Gula ibá no háile tuáñra jonnotottú ki goríbo? Hétolla no háito, e besara táibolla." Hono Allah, Dabur bái, jonnotor mazé azu eto boro e jonnot. Suke no de hade he jonnotot táibolla háiye de. Allah hoór, "Tuáñra no háito hoiyé mui." Mui hono jonnotor gul háttor dhoóñr no, mui Allahu Akbar, mui zettór boro, mor hókum ettór boro. Mor hókum no manodde híyan ókkol tor jonnot gorí dibou de. Háiye mogor baáre zani aigiyói. Baáre zani to Allah hoódde jonnot baáre zani na, tui ehón baáre zabi, za lami zagói. Baba dóro lagai de Sri Lankar mazé, ma abar lagai de Jiddar mazé. E duniyar hono insán nai, ezzon ek zagat, ek zagat. Hé Adome, Allah, more cóitan duha diyé de, cóitan boro zalem de, no. Ki hoiyé de? Rabbana zalamna. Ó Allah, mui boro zalem. Tor hókumor hélaf goijjóm mui. Mor nofsor uore zulum goijjós. Ó Allah, tui more ekka maf gorí diso na Allah. Wa in lam taghfir lana, tui more maf no goille, tui more rahám no goille, mui dhoóñr hósarat de borbadi ma gorí dim. Allah taala, "Fatalaqqa Adamu min rabbihi kalimat fataba alayhi innahu huwat tawwabur rahim." Allah ye Adamore kolima cíkai diye, Allah ye dua, Adame dua goijje, Allah ye dua kobul goijje, Adam ar de Hawar milaiye, e Arafator moidanot milai baade, tar baade de asé ki na ho? Tar baade de asé ki? Hé Adamottu aziya duniyai óilo te fonjonto, añára beggún hattún eili de. Adam ar de Hawar fuain ókkol añára. Añára beggún har fuain ókkol? Adam ar de Hawar fuain. Tóile Adam ar de Hawar fuain ín añárar bafe, baf jonnotor asól dihana, baf jonnottú duniyar maze rifuzi óiye. Ammattu hé bafor fua, hé Adam, hé ma baf, atin ehón hoçé ítara? Ehón jonnotor maze to foóñiccé goi. Kiyá? Ó Allah hoóide, añí tore hodún kanun lamai dir, añár kanun, hedayotor kanun, añí hedayot hodún kanun Islam lamai dir. Ín motabek solodde óile duniyar maze tottú báfa no foribo. Tar baade Adam alaihissalam duniyar maze 1960 bosór foijjonto hayat faiye. 960 bosór foijjonto hayat faiye, ala ikhtilafil aqwal. Etodin duniyar maze zindigi gorí hé Adame Baitullah bena goijje, Baitullah 40 bosór baade Baitul Mukaddas bena goijje. 40 bosór baade ki bena goijje? Te duniyar maze Islamor morkos kaim gorí di, hé Adam duniyaittú guzori giyé goi, silsila silsila duniyaittú guzori giyé goi. Aziya añára duniyar maze aiccí. Añára zodi Adamor fuain óide óile, añára aijja Arkanor zomin hára felaiyí, añárattún aziya Bangladecor tambur bádore no ekkán bidha, no ekkán gór, no uggwá suwari gas, no uggwá am gasor giros boni farir né ze? Gairot ola koum añárar. Aziya Bormar hodún Mog ókkol, inore añára beci aduya hunda hodún hoitam de héndilla Mog ókkol. Aziya hítara tairor sabade, tarar pereniyo faiye, Rakhine peren ói baadiyo bosto goredde, alok decolla házar házar manúic mori. Tara dec azad goríbolla sar. Ó bái, añára Arkanor social koum uggwá, Rohingya koum, añára Arkanor uggwá beci, beci uñca koum accílam. Duniyar maze beci uggwá, añárar hókum, añárar abai de to Arkanor maze bout bosór, 200-400 bosór hókumot goijje de hén maincór fuain. Añára aziya ain gorí ore gulam boni giyói de, tar falar bacár giros gorí bine, Arkanor zominor maze añára beci guná goijjí de tolla. Arkanor zominor maze añára beci Allar naformani goijjí de tolla. Allar Kuranor dan no di, hókumor loi fohorai goijjí, mal doulot loi fohorai goijjí, Allar Kuranor dan no di, etolla aziya añára Arkanor zominottún, añárattú dai aiyóre Bangladecor zominor maze rifuji zindigi, gulami zindigi. Aziya añára gulam boni ore añárattú zindigi gora foredde. Añárar bodamalir sobobe, añára zodi Hozrot Adom alaihissalam añárar bafe ze handa kaindé, ze touba goijjé, hé touba gorídde óile Allah subhanahu wa taala añárar duare kobul goríbo. Añárar óde óde Adom alaihissalam jonnotolla kaindé, añára to jonnotot zabi no zaiyum, mogor añárar duniyar hár koumottún dec asé, Adomore zomin yián dil, ze zominor giros Adom boinnil, aijja hé Adomor fuain zominottú marum kiya zar, Allar dóri asé, faisala asé. Ze hono koume Allah taalar naformani gore, Allah taala hítarare azab musallot gorí, hítarar decottún tarare marum gorí de, hítarar hókumotottún marum gorí de, hítarar zaga zominottún tarare marum gorí de. Allah, "Wa ma asaba min musibatin fa bima kasabat aydikum." Allah hoódde, añí tuáñrare, añára zedún musibot azab tuáñrare aiyé, tuáñrar bodamalir sobobe aiyé de. Tuáñra hé enottor maze, "Istainu bis sabri was salah." Musibot aiyé de ottor maze, tuáñra zodi sobor goródde óile, sobor mani háhicatottún, lozzate duniyaittún, duniyar háhicat mone hoódde illa zindigittún tuáñra basódde óile, yián óilde soboror mani. Sobor mani honikka mari no marani eddún no, íba uggwá sobor. Asól soboror mani háhicate duniya, lozzate duniyaittún basi, was salat, nomaz foródde óile Allah hoódde añí tuáñrare modot goijjum. Añí tuáñrare ki goijjum? Modot goijjum. Allah hoódde, "Wa ma kana Allahu muazzibuhum wa hum yastaghfirun." Añí ze koume touba istigfar gore, handa rada gore, hé koumore añí honottá azab no di. Añí tarare azab no di, Allar wada asé. Allah, añí zibá sura Kausar foijjí foila cúrur mazé. Baiththá ze añí waz hótom gorí diyum. Ibár ki hotá? "Inna a'tainakal kausar." Allah hoódde, añí tuáñrare, Allar nobire hoódde mane añárare hoódde. Tuáñra diyan ham goille, añí diyan ham goillé. Tuáñrar ham diyan, ar tuáñrar zimma diyan, añár zimma diyan. Tuáñrar zimma diyan, añár zimma ki? Diyan. Añí tuáñrare háire kosir diyum. Hóuze Kausar, eggúa óilde kiyamotor din Allah taalaye musolman ókkolore fañs ottó nomaz foribó de, hítarare Allar nobir sunnot mota solé de hítarare Allah taalaye Allar nobir átor mazé Kausar ekkán nahárar nam, hé nahárottún faní hábaibó de, faní háile zindigi bór ar tirac no laibo. Hodún manúic aibó, Huzur sallallahu alaihi wasallam ummotor dóilla aibó. Sáhaba ókkole hoóde, "Sóhokka, só, dur ói zogói, dur ói zogói. Ere dhaki no aiccó." Huzur hoóde, "Inde mor ummotor dóilla age." "Ó ya Rasulullah, tuáñr ummot dói, tuáñr ummotor baade tuáñr dinore beci bekodori goijjé, mor teli iza goijjé. Ín din motabek no sole, Kuranor kodor no gore, Kuran motabek no sole. Ín tuáñr ummot dinore beci beci zulum goijjé ítara." Allar nobir áte hóuze Kausaror fanittú mahrum ói zaibo. Allah añára beggúnore hefazot gorouk. Kiyamotor din óibo, dahá zaibo. Kiyamotor din. Kiyamotor din to koboror mazé ki ói zaibo goi? Kobor, innal kabra rawzatun min riyazil jannah, giya koborstanor mazé manúic dofon óiye. Kiyólla kobor jonnotor bariza, ar kiyólla jahannamor azabor ek ottó hottó nomaz no fore de óile, 2 koti, ek ottó 70 gua, 70 gua, 99 gua, Allah taala azabor fore de ki nam hoó, haf musallot goribo de, eggúa hábe duniyar mazé niyas félai kiyamot foijjonto ail kenne uçibo, hén azabor mazé táibo de házar házar táibo. Héndilla azabot táibo de házar házar táibo. Etolla báiya, Huzur sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Al kabru rawzatun min riyazil jannah." Kobor hoóde ibá jonnotor barizar bútottu uggúa bariza, ya jahannamor garar bútottu uggúa gara. Tóile jonnotor bariza banano ar tomar jahannamor gara banano ar.